Esselâmu aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Moskva Kyivniñ Qara ve Azaq deñizlerindeki aqlarını boza ve bunıñ ile Qırımnıñ işğalini resmiyleştirmege tırışa. Gaagada Ukraina Rusiyege qarşı davası diñlevlerniñ soñki künü. Bugün öz delillerini ukrain tarafı kösterecek. Çıqışlar qapalı tarzda ötkerilmekte, bu Moskvanıñ şartları. Bu diñlevlerde Kreml temsilcileri iş asılını baqması içün akemlik mahkemesiniñ aqqı olmağanını isbatlamağa tırışa. Kyiv ise bu vaqıt sozulması içün yapılğanını bildire. Davanı 2016 senesi sentâbr ayında Ukraina başlattı, Kyiv mahkemesinden Kyiv mahkemeden Ukrainanıñ bir yalı boyu devlet olaraq aqqlarını tasdıqlamasını ve Rusiyeni deñiz akvatoriyasında uquqqa zıt kelgen areketlerniñ toqtatmağa mecbur etmesini istey. Söz, Rusiye tarafından energetik ve balıq resurslarınıñ qırsızlaması ve Qara ve Azaq deñizlerinde gemiler qatnavınıñ bloklaması, ondan da ğayrı qanunsız sürette Keriç boğazınıñ qurulması aqqında Ukraina temsilcileri salı künü sözge çıqacaq. Serbestlik olmağan yer, Freedom House ükümetke bağlı olmağan halqara aq-uquq qoruyıcı teşkilâtı qanunsız sürette işğal etilgen Qırımnı azatlıqtan marum olğan yerler cedveline kirsetti. Bu aqta Qırımtatar resurs merkezi haber ete. Freedom in the World 2019 teşkilâtınıñ yıllıq esabatında Qırım yarımadasına yüzden tek sekiz bal qoyuldı. İşğal akimiyeti siyasiy ve grajdan aqlarını pek qattı tarzda sıñırlay, mustaqil kütleviy haber vastalarını sustıra ve siyasiy dissidentlerge qarşı antiterroristik ya da başqa qanunlarnı qullana. Açıq tarzda işğalge qarşılıq bildirgen azlıq olğan tamırlı qırımtatar halqını akimiyet basqılarğa oğrata, dep yazıla teşkilâtnıñ saytında. İşğal etilgen Qırımdaki iskenceler, tevqif ve zorbalıqlar aqqında sözsiz Varşava artistleri oyun ve nağmeler vastasınen ukrain tarafdarı olğanı ve işğalni tanımamağanı içün uydurma qabaatlardan tevqif etilgen Qırım sakinleriniñ duyğularını kösterdi. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Duşman peşmanlar eter. Al topraq şübesizdir, daim qış. Qum, Qırım toprağı, mavı tüs, deñiz. Bu performans ukrain yarımadası aqqında ikâye. Rusiyeniñ işğalinden soñ onıñ aqiqatı iskenceler, tevqifler ve zorbalıqlar oldı. Ya klânüs, ne svernut. Bu yerde insanlaştıruv yoq, bu bugünde Qırımda olğan kerçeklik, zorbalıqlar. Ye dokumentı pro nasillâ u Krımu, ye. Qırımda zorbalıqlar olğanı aqqında vesiqalar bar, şaatlıqlar bar. Amnesty International teşkilâtınıñ malümatı, iskencelerge oğratılğan adamlarnıñ ikâyeleri, bütün bularnı köz ögüne alıp, sanalaştıruvda kösterdik. Seyirciler bu mevzu Qırımnıñ er sakinine yaqın olğanını ayta. Sanalaştıruv ise daa bir kere zalımlıqlar ve adamlarnıñ aqları bozuluvı aqqında hatırlata. Duje silni vrajenya, na pravdu. Pek küçlü teessuratlar. Kerçekten, yürekke tiydi. Bu mevzu bugünde pek aktual. Bu er birimizniñ ağrısı. Navit ne oçikuvala, şço bude nastilki moralno tâjko dıvıtısâ. Maneviyat ceetinden bu qadar ağır olacağını bile beklemedim. Eñ çoq meni nağmeler tesirde qaldırdı. Men özüm Qırımdan. Ve elbette bu yırlarnı bilem, eşittim olarnı. Menim bitam daa sağ. O anda yaşay, Allahqa şükür. Pek tesirli edi. Qırımtatar resurs merkeziniñ malümatına köre, işğalniñ beş yılı içinde 19 kişi bellisiz ğayıp oldı. Olardan 13 qırımtatarlar. 18 kişi ölü tapıldı. Qırımtatarlarnıñ evlerinde Rusiye quvetçileri tintüvler keçire ve Qırımnıñ işğaline razı olmağan Ukraina tarafdarları olğan faallerni esassız tevqif ete. Anjela Lişko, Yuriy Banaheviç, İgor Antonük, Varşava, UATV. Donbass sabası Marinka yanındaki ukrain mevzileriniñ kütleviy ateşke tutuluvından başladı. Bu işğal etilgen Donetskten 20 kilometr uzaqlıqta bir şeer. Boyevikler mina toplularından ve namlu toplardan ateş açtı. Ücüm aqibetlerini Milliy polisniñ matbuat hızmeti yayınlattı. Ateşke tutuv qararnen 40 daqqa devam etti. Bir qaç duşman mermisi hususiy evlerge barıp urdı. Bundan sebep üç büyük ve doquz bala yaralandı, polis terror eylemi sebebinden cinayet davasını açtı. Marinkadan ğayrı duşmannıñ ateşine daa Donetsk vilâyetiniñ Novoselivka ve Pivdenne qasabaları ve Lugansk vilâyetiniñ Popasna qasabası oğradı. Ukraina askerleri arasında elâk olğanları yoq. Lugansk civarındaki ukrain İl-77 qazasınıñ beşinci yılı. Arbiy naqliyat uçağı rus işğalcileri tarafından ava limanına qonğan vaqıtta urıp tüşürildi. Ateş uçaqquvar raketa kompleksinden açıldı. Uçaqta olğan 49 arbiy elâk oldı. Bular Dnipro ve Melitopoldan desantçılar edi, İl-76 qazasınen Ukraina Silâlı quvetleri Baş ştabı reberiniñ sabıq muavini Viktor Nazarov qabaatlanıldı. Taqiqatnıñ malümatına köre, o, istihbaratnıñ ava limanı yanında boyevikler olğanı aqqında ihtaralarını nazar-itibarğa almağan. 2017 senesi mart ayında o, yedi yıl apis cezasına mahküm etildi. Faqat qabaatını inkâr ete. Men donor, böyle adlı aktsiya Bütün dünya donor kününe bağışlanğan. Bir afta devamında bütün Ukraina boyunca donorlar bedava 450şer gramm qan berecek. Kiyevde qan merkezinde nevbet saba daa sekizde tizildi. Adamlar muhtac olmağanlarğa yardım etmek içün kele, Donbasstaki cenk sebebinden qanğa ihtiyac pek arttı. Statistikağa köre, bir donor üç adamnıñ ömürini qurtara. Men daa şerefli donorlar sırasında degilim, daa bir qaç saife kerek. Birinci kere dostlarım rica etti, qan tapşırmaq kerek edi. Soñra Ukrainadaki vaziyet ağır olğanını da kördim. Bugün bu endi sekizinci kere. Ya vtoroy raz seyças prihojу. Men endi ekinci kere kelem. Men aviatsiya universitetinde oquyım. Öyle oldı ki, bizim bir studentimiz qazağa oğrağan edi. Oña pek çoq qan kerek oldı. O zaman er kes qan tapşırğan edi. Mında böyle men de birinci kere qan tapşırdım. Soñra başqalarğa yardım etmek kerek olğanını añladım. Onıñ içün devam etmege qarar aldım. Qıtaynıñ cenübinde köpür eşildi. Bu vaqıt köpür boyu ketken eki maşina suvğa tüşti. Bir adamnı qurtardılar. Elâk olğanlar ve yaralanğanlarnıñ sayısı belli degil. Qıdıruv işler devam ete, qaza yerli vaqtınen gece saat ekide oldı. Sebepler arasında devamlı yağmurlar ve özende suv seviyesiniñ köterilüvi. Dunayda qıdıruv operatsiyası vaqtında daa bir koreyalı turistniñ cesedi tapıldı. Bu aqta Yonhal Cenübiy Koreyalı agentlik memleketniñ Tışqı işler nazirligine atfı etip bildire. Daa üç kişi bellisiz ğayıp sayıla, mayısnıñ 29-ında eki gemi çatıştı. 35 adam olğanı küçük kezinti gemisi ve Viking kruiz layneri çatışmadan soñ kater avdarılıp suv tübüne ketti. Katerde olğan yolcular Cenübiy Koreya vatandaşları edi. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnen siz bizim UATV saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!